anyar iki, Kong. Ada foto. Ada. Burung empret atau burung apa iki? Anginnya banter ya. Wah, ini burung empret, Bro. Iya. Oh. Ini, Bro. Omah ini, Bro. Bermain layang-layang bersama anak-anak. Itu pembuat layang-layang, Bro. Terkenal, Bro. Gratis, gak bayar. Wah. Mana pesawat? Langitnya sangat cerah. Nanti show gini, Bro. Dolanan nih. Layang-layang. Wah. Oh, jajun. Oh. Oh, bojun. Apa itu? Lek mau buntutnya. Hmm? Buntutnya pan. Iya. Aku. Bermain layang-layang, guys. Udah semutnya memang desa ya kayak gini dinikmati. Woi. Nah, ini kan kota, Bro. Ono sewangi, Bro. Oh iya ya.